Soangen ahi men kin koahnwenti, oh pwunod me I kohkohwahki ie, ia men iono, kowe me ngehi wad pein akan. Wadek noumw irau pwe re iang iaro, marawi me ferufana pwehki ramwero. Uwai were sennerong e wakurok me tierong, wore upwe pengki ramwe ika upen mero. Oh. was my wife. Walking down the aisle with it was all a dream. With your funny, funny style, you was always on cream. You should've seen the real deal, the true feel, steady stealing my heart with hatred. Gave up what was sacred, peanuts, saw nothing but lust. Now you're dealing with something more dangerous. Why? Southside, King Trey, let's get it. It's an R6 production. Introducing Ray, Kot, Rude Boy, Wawa, and Kichi. Come on, everybody. Let me see you get down on the floor. Alligator go kaburedo. Chikiti, chikiti. Mweredi, mweredi. Song inside mele luda ginlali. All these pretty little Saturday got me saying, rude boy, ring ding a ling, ding ding ding, ring ding a ling, ding ding ding. Yeah. Miguel, Miguel. Rakis kaidi, rakis kaida, rakis kaidi, kowe kapwurehda, rakis kaidi, pwe I lelehkihda, a kapwurehda, pwe I pahkihda. Udahn pwungki, sohte sapwungki, otieri mweremweredi. Udahn pwungki, sohte sapwungki, otieri mweremweredi. Serepein eti uhdahn, serepein eti masango, otieri, serepein, menlau keido, keido mwahu. All right. Here we go again. V6 Productions, right back at it again. We got your boy, Rude Boy, Reynard Steven, Wawa, and Kut. Pwaredo. It's a V6 production. Mr. Rude Boy and Ray Steve. Alongside. Good. Yeah. Here we go again. We got your boys from Winnie. We got Rude Boy, Reynard Steven, alongside Wawa and Lava Lava. Let me hit you with the P&I mashup. V6 Production collaboration, Bad on the beats. Yeah, tell 'em. Yes, I. Woman, I got me say. Lebenset Vibe Connection now. Come on, everybody, let's get around now. Let me show you how we islanders roll now. 'Cause every night we get together just to have fun, and every time we have fun, we get turned up. Got the kava on the left, marijuana on the right. We got bottles everywhere, and that's the way we like it. We gon' drink all day, turn up all night till the morning rise, until the sunset. Hey, wobble, wobble up, bounce up, bounce up. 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 'Cause we drinking on the beer, throwing up the bees, let 'em know we in here. Brand new shoes, brand new crew, but like the old school, yeah, keep it real cool. Got my boy right here, bustin' through the door, hit him with a roll. All these other girls, you already know. kita koidi. No money, no honey, I need some money to buy me a many, many honey. Sohte pahn kawehwe pwe sohte nei mwohni, sohte me anahne io. Pwe no money, no honey, I need some money to buy me a many, many honey. Sohte pahn kawehwe pwe sohte nei mwohni, sohte me anahne io. Yeah, it's a V6 production. We got Ray, Rude Boy, Wawa, and Lava Lava. Jiwala. It's a V6 production. You already know who we are. I Straight back on the beat. Let's go. Check it. Serepein nan akeido pwe iet ehu riau, musika koweli ngehi sapwen dipdila. Serepein nan akeido pwe iet ehu riau, musika koweli ngehi sapwen dipdila. Yes, sir. Peinakapw, matar ko waramwan, nei keieu soukin pariang, melama ichikata waramwan, sangana imaikihda, kamwaradi kasawih ahpw men pelian, matar ko waramwan, ichikata waramwan, serepein, menlau, Kerimas limwai, kesokowei sokoto, mwaradi kapwunopwun, kedokoi pelian, pelian waramwan, koudan songenai, maikihda, oh kakihda. Serepein nan akeido pwe iet ehu riau, musika koweli ngehi sapwen dipdila. Serepein nan akeido pwe iet ehu riau, musika koweli ngehi sapwen dipdila. I pahkihda, maikihda, oh lelikihda, wiepe kasalehiong me ke pil kin kapkapihr nan dance floor en. I pahkihda, maikihda, oh lelikihda, wiepe kasalehiong me ke pil kin kapkapihr nan dance floor en. Songenai pwungki, songenai tanahki, songenai pwutoki, sohte wasiki, koasoia me lelikihla I karamalki. Serepein nan akeido pwe iet ehu riau, musika koweli ngehi sapwen dipdila. Serepein nan akeido pwe iet ehu riau, musika koweli ngehi sapwen dipdila. Ladies and gentlemen, it's another V6 production. We got Rude Boy, Ray, Wawa, Lava Lava, and PG Boy. Here's another original song for you. Here's another one for you. We got Geechee Boy, Lava Lava, Wawa, Ray, and Rude Boy. Yeah. prisoners. Soh madau en lapanderen from Sokehs led the locals and rebelled against the German soldiers, in which the soldiers put an end to them on Pohnpei land. Kaselehlie. Kaselehlie. Eri Weremwen me kahrehiong ei lohdiong nan apwal wet, solahr duwehte mahso. Oh silalaiki. Mehlel en limpoak me I kolokol, me kasoumwahuiela. Oh ilalaiki. Weremwen me kahrehiong ei lohdiong nan apwal wet, solahr duwehte mahso. Oh ilalaiki. koasoia. Wehi men ese ia iren weremwe. Pahkedu iei me loaleki. Mwahnakapw limpoak. Sengiseng ma kihkihn pilen Mesaia pirida, solahr dihpen kak wia. Oh, I loaleki. Songosong powehdi, sohpeiong ahi sehnomwa, solahr mwomwen pweipwei. Oh, I loaleki. I sengiseng ma kihkihn pilen Mesaia pirida, solahr dihpen kak wia. Oh, I loaleki. Songosong powehdi, sohpeiong ahi sehnomwa, solahr mwomwen pweipwei. Oh, I loaleki. Kaselel kowa mwoalen Koht. Wehi men ese ia iren weremwe. Pahkedu iei me loaleki. Mwahnakapw limpoak. Kaselel kowa mwoalen Koht. Wehi men ese ia iren weremwe. Pahkedu iei me loaleki. Mwahnakapw limpoak. Kaselel kowa mwoalen Koht. I men ese ia iren weremwe. Pahkedu iei me loaleki. Mwahnakapw limpoak. Kaselel kowa mwoalen Koht. Wehi men ese ia iren weremwe. Pahkedu iei me loaleki. Mwahnakapw limpoak. Kaselel kowa mwoalen Koht. Please call. Here Mwasali kakaruwaru. pwupwen imwonti. Rahno me ke mwasalisang I sapwet, I pialakihdi mwurumwo wie sang I sang. Ei ahpw lusiehla oh piripir nan wowo, oh pwihdi pwopwen imwonti. Songien I tangewei pwe ien I komwuruk, apwalih pwe ke mwasalihda karuwaru. Ei ahpw maliakihda oh piripir nan wowo, oh pwihdi pwopwen I kamisi. Ei ahpw maliakihda oh piripir nan wowo, oh pwihdi pwopwen I kamisi. pwe saramwe iangie. Oh mehlelo me kalikida. Pwe saramwe iangie. Oh mehlelo me kalikida. Komw doakepa, oh komw doakepa. Kaselel oh pil, oh pil kaselel. Pwe I pahn samwalahro pil sower pil pwurodo, pwe saramwe iangie. Oh mehlelo me kalikida. Pwe saramwe iangie. Oh mehlelo me kalikida. Komw doakepa, oh komw doakepa. Kaselel oh pil, oh pil kaselel. Pwe I pahn samwalahro pil sower pil pwurodo, pwe saramwe iangie. Oh mehlelo me kalikida. Pwe saramwe iangie. Oh mehlelo me kalikida. Pwe saramwe iangie. Oh mehlelo me Ke Sing it, sing it loud. Thank you. Ihte mwaremwo wie sangisang. Aia pwurolong oh dohwehdi nan dewe mwo, omidi oh palapalapa. Ahlo me ke mwasali sangisapwet, I kialakidi mwaremwo wie sangisang. Aia pwurolong oh dohwehdi nan dewe mwo, omidi oh palapalapa. I song ien I tangawei pwe ien I komwuruk, apwalih pwe ke mwasali dakaruwaru. Aia maliakida oh piripir nan wahwa, oh pwidi pwopwen I kamisi. I song ien I tangawei pwe ien I komwuruk, apwalih pwe ke mwasali dakaruwaru. Aia pwuslieila oh piripir nan wahwa, oh pwidi pwopwen I mwohndi. Rahno me ke mwasali sangisapwet, I kialakidi mwaremwo wie sangisang. Aia pwuslieila oh piripir nan wahwa, oh pwidi pwopwen I mwohndi. Song ien I tangawei pwe ien I komwuruk, apwalih pwe ke mwasali dakaruwaru. Aia maliakida oh piripir nan wahwa, oh pwidi pwopwen I kamisi. Aia maliakida oh piripir nan wahwa, oh pwidi pwopwen I kamisi. Pwe sarohmwi ong ie, oh mehlelo e kalikida. Pwe sarohmwi ong ie, oh mehlelo me kalikida. Komw pahkihda, oh komw pahkihda. Saramwi iang ie, oh mehlelo me kalipida. Ataci Production, oh yeah, yeah. Special dedication, Seri Rata, Mufasa, Kiniki, Titi on the mic, alongside Rade and Keke. Ahi, I wiahkin uhk pwe komw me ahi. Koapworopworki me komw me ahi. Ahpw kaidehn ahi. Oh yeah. Ahi kihwei soahng koaros pwe I ong, ahpw omw kekehleki. Oh ke wiahiong emen, emen tohrohr. Oh yeah. Oh ahi, I wiahkin uhk pwe komw me ahi. Koapworopworki me komw me ahi. Ahpw kaidehn ahi. Oh yeah. Ahi kihwei soahng koaros pwe I ong, ahpw omw kekehleki. Oh ke wiahiong emen, emen tohrohr. Oh yeah. Ma I ese dahme I ese met, I sohte pahn mi nan medek weirek, lokolok pwehki limpoak apwal me ke kihong ie, kalokehkin ie pilen mesei. Pwong oh rahn. Ma I ese dahme I ese met, I sohte pahn mi nan medek weirek, lokolok pwehki limpoak apwal me ke kihong ie, kalokehkin ie pilen mesei. Pwong oh rahn. E pwehpwehda ie me weirese, don't move near ie. Mware mi nge kan weirese na sakase. Me tekite no me tete ie kan rese ne ataie. Oh, purito. E pwehpwehda ie me weirese, don't move near ie. kohla. Kahpwal kan sensuwed. Pwehki kapwuriamwei ieu me I sohte lemehiong me kitail pahn sohla. Inou me I wia, ahng nin tapio. Inou koasoi mehlel ieu. Pein kowe me kasapwungala. wasa koaros. I kilelehkihda ni ele, wen omw lingan. Kadehde limpo, oh mehlel. Ahi ahpw sehse dahme sapwung. Ahpw limpo e dohsang ie. Ahpw limpo teikan imwseklahn ei pahn wia ei keseiwei. Kitail solahr pahn keidi soangen ahl pwoate. Mweidong iang ien saledengki senei kan kohkohlahte. Menlau ke dehr koaruhngwa imwin ahi mour. I weweid nan lohso pahn mwohn ei mehla. Pwe solahr wia keieu kak wiawihong. Ehu rahn soang pwukat pahn sohrasang nan ahi ourang nan ieu. Oh, menlau ke dehr koaruhngwa imwin ahi mour. Pwe solahr omw kehlong ia sang met kohla. Pwe ma eden I mehla lel ia, pein ahi pwukoa. Mweidong wareiet ien pein wiewia ahi mour et kohkohlahte. Menlau ke dehr koaruhngwa imwin ahi mour. Ira soang erein me mi nan sapwarakan. Me mangidi sang pahn kokosen kokoko. Ia anahne en konohki kokoko nan ei mour wet, oh, men Nan souneng. Stomp your feet and clap your hands with me. It's a celebration. Let's go! KCMO. Whoa. I'm representing KCMO. It's your boy, No Matter. What's up, y'all? Kaselehlie. Ladies and gentlemen, Mr. Ron. Yes, I. Special dedication is going out to our listeners out there. Number ehu, eri kaping seri kan Roy Obi, Lord, Lisa, Sian, Kelly, Honorary, Joseph, Sinceria on the TikTok, Victor, Simon, Carlo Atipo. All right. Sounpar ngehn tel, I wie mihmi sapwen kidikihla seli me masamwahu. Ahpw nan komw me number one. Sang south and north, east and west, pwukat me Potsdam Road. Sounpar ngehn tel, I wie mihmi sapwen kidikihla seli me masamwahu. Ahpw nan komw me number one. Sang south and north, east and west, pwukat me Potsdam Road. Serepein en Pohnpei, soahng en omw kaselel, paliwar mwahu, kepwon mwahu. Masamwahu mehlel, me pil uhdahn kanakanaredi. Serepein en Pohnpei, soahng en omw kaselel, paliwar mwahu, kepwon mwahu. Masamwahu mehlel, me pil uhdahn kanakanaredi. Serepein en Pohnpei, soahng en omw kaselel, paliwar mwahu, kepwon mwahu. Masamwahu mehlel, me pil uhdahn kanakanaredi. Serepein en Pohnpei, soahng en omw kaselel, paliwar mwahu, kepwon mwahu. Oh masamwahu mehlel, me pil uhdahn kanakanaredi. Sounpar ngehn tel, I wie mihmi sapwen kidikihla seli me masamwahu. Ahpw nan komw me number one. Sang south and north, east and west, pwukat me Potsdam Road. Serepein en Pohnpei, soahng en omw kaselel, paliwar mwahu, kepwon mwahu. Masamwahu mehlel, me pil uhdahn kanakanaredi. Serepein en Pohnpei, soahng en omw kaselel, paliwar mwahu, kepwon mwahu. Masamwahu mehlel, me pil uhdahn kanakanaredi. Serepein en Oregon, soahng en omw kaselel, paliwar mwahu, kepwon mwahu. Masamwahu mehlel, me pil uhdahn kanakanaredi. Masamwahu mehlel, me pil uhdahn kanakanaredi. I kin kokohluhk seli, ke sohte men sake. Kilang maslih akan kak ale lomwei oh nan nase. Re mwomwen me samwa pelipelian mwahnakapw en sounale. Ahi mwohd pahn maiase me se mwohd marijuana. Ma ke namenek ale keido marijuana. Kilang Serepein en Pohnpei me kaselel, lelel, re pisuanawan. A me ahneki emen mehn Pohnpei, a lelel, re pwildak en Pohnpei. Serepein en Pohnpei me kaselel, lelel, re pisuanawan. A me ahneki emen mehn Pohnpei, a lelel, re pwildak en Pohnpei. Serepein en Pohnpei me masamwahu, onamwahu piten ong reirei, kin me denden, wedin me ala, palin waramwahu. I tuhwong serepein me ni koasoio, lelel, a uhdahn lel, I peidek reh I men ia, e sapeng ie me I men Pohnpei. I tuhwong serepein me ni koasoio, lelel, a uhdahn lel, I peidek reh I men ia, e sapeng ie me I men Pohnpei. Serepein en Pohnpei me masamwahu, onamwahu piten ong reirei, kin me denden, wedin me ala, palin waramwahu. Ni soutik ieu I kak nan seaside, I saskihda serepein men, I wiahki me I men wai, pwahn ansou I men Pohnpei. Serepein en Pohnpei me masamwahu, onamwahu piten ong reirei, kin me denden, wedin me ala, palin waramwahu. Serepein en Pohnpei me masamwahu, onamwahu piten ong reirei, kin me denden, wedin me ala, palin waramwahu. Serepein en Pohnpei me masamwahu, onamwahu piten ong reirei, kin me denden, wedin me ala, palin. Paliwere, komw en iros. Iang oh kaselehlie maing ko, and greetings everyone. Met iei elen en Pohnpei V6AH, ansou kiset langadahngehr wehi pokon sang Telenor Net Pohnpei, nan kahndepe kapatapat en Micronesia. V6AH wia sapwellimen Pohnpei me patehng pahn epwel kaweid en Pohnpei State Government oh Pohnpei Public Broadcasting Corporation me kin kadar eh tungoal pair nan AM kilohertz 1449, me kehlailki watt nan FM megahertz 88.3, me kehlailki watt 800 nan V6AH Facebook oh YouTube live feed oh nan FSMTC cable TV channel 22. This is the Voice of Pohnpei, V6AH, now resuming its transmission from Telenor Net Pohnpei in the Federated States of Micronesia. V6AH is owned by the state of Pohnpei and operated by Pohnpei State Government and Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned AM frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts, FM frequency of 88.3 megahertz with an output power of 800 watts, in V6AH Facebook and YouTube live feed, and in FSMTC cable TV channel 22. Iang menseng kaselehlie. Mwohn ei pahn patohwan nan ei tungoal pwukoa doadoahk en rahnwet, ei tungoal wahu oh kaping pahn kupwuren Samatail Koht ieias, pwehki kupwur en soulap me sansal ni esingek en mour kitail konehdier marain en menseng kapw rahnwet. Keipweni pohn erek sokon Pohnpei, ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Isohnahnken kan, wauneki sapwellimahr likend, nahnalek oh nahnken kan. Ei tungoal wahu tohrohr ong kepina en wehin Pohnpei, keriaun kepina, Speaker en Legislature, Sounkopwung Lapalap, oh lapalap akan koaros nan pelien mwomwohdiso, tiahk oh government, oh I patohwan wauneki sapwellimahr tohn wehi unsek. Sapwellimahr sounpapah Benjamin George, Deputy en Sakasakarek Pohnpei, me pil patohwan paiamwahu oh pahn pahkihda kupwur kan ki program en ansou kiset. Oh I patohwan wiliandi board members kan en Pohnpei Public Broadcasting Corporation, Commissioner en V6AH Radio, Mister Peterson Sam, sapwellimahr tungoal management team, staff oh kiht tohndoadoahk kan en V6AH koaros. Oh patohwan koasoia tungoal rahn mwahu oh patohwan luke kupwur kan koaros ong nan broadcast en menseng kapw rahnwet, menseng en Ni Alem, November 14 en pahr en Kauno 2025. Me pahn peipeiwehsang nan mehn kapehse kan en V6AH Radio, AM 1449 kilohertz, me kin broadcast awa 16 nan rahn akan sang kuloak 6 ni menseng lel kuloak 10 nipwong kan. V6AH live feed nan Facebook oh YouTube, oh nan FSMTC Cable TV channel 22 me kin broadcast awa 24 nan rahn akan. Iang wai tungoal lepin sapwellime, kitail pahn ketin tapiada sapwellimatail program en menseng kapw rahnwet ki loulou, oh kitail ketin kupwure mweidehng pekihda kompoakepahn Pastor Herman Sato, Director en Every Home Ministries en sawaski loulou. Menseng kaselehlie, Maing Samat Koht Lapalap. Menseng en rahnwet, kiht tohndeke Pohnpei wet, tungoal en kaping mwuledek pwehki sapwellimomwi kalahngan me pil sansalohng kiht menseng en rahnwet. Ni duwen aht pwoson oh kamehlele me sapwellimomwi mahsen mahsanih me sapwellimomwi limpoak kin kapw menseng koaros. Menseng en rahnwet, kiht tohndeke wet ahngodo limpoak kapw en menseng en rahnwet oh popohl nan marain en rahnwet. Kalahngankihong komwi soahng koaros. Koht manaman, I men weliandi kiht oh peki komwi en ketin kamwerehdiong kiht manaman en Ngenomwi Sarawi pohn aht mour. Mehlel pohn mwengemwenge kan koaros, de irail kan me mwengemwenge government, mehlel national government, president, vice president, state government, governor, lieutenant governor, lelohng local government, I sohte manokehla irail kan me apwahpwalih pelien tiahk oh mwengemwengen mwomwohdiso kan koaros, ahpw mehlel pahpa oh nohno kan koaros, Maing Sahm. I peki Maing Samat Koht Ngenomwi Sarawi en kaweid kiht nan marain en rahnwet, pwe koasoandi kan, pilipil kan en poahsoanda pohn me mehlelo, pwung oh pwung pahrek en idan Maing Samat Koht koasoandi kan koaros. Samat Koht Lapalap, pwukoahn papah sapwellimomwi aramas me pil pahn wiewiawi nan marain en rahnwet, mehlel nan wasahn kaiahn kan, nan wasahn pesines kan, tengetengen weren nansapw pohn ial akan, tengetengen weren nansed, irail kan me pil pahn doadoahk nansed, irail kan me pahn doadoahk nan mwetuwel pohn nahna kan, wasa sohte lipilipil, pwukoa koaros me se pahn papahkihong komwi rahnwet. Sahm, I peki Maing Sahm komwi en silehsang kiht doadoahk en imwintihti oh silehsang kiht kahpwal akan, pwe ni duwen aht kasamwohdo rahnwet ni popohl, a sen pil kamwurkihla nan marain en rahnwet ki popohl. I sohte manokehla peneinei kan me soansued, peneinei kan me pingiping. I taman mehlel Maing Samat Koht Lapalap irail kan me luhmwuhmw nan tehnpas akan, nan imwowini, irail me likeilapalahr akan, irail kan me tungoalenki anahn tohrohr, seri kan me sohte apwal mwahu. Peki Maing Koht, ni duwen aht pwoson oh kamehlele me limomwi sohte mwotomwot en sair irail oh apwaliala arail anahn kan koaros, Maing Sahm. Komw ketin kupwure irail pwe ni duwen kiht aht kasamwohdo marain wet ni popohl, a popohl wet en nehnehiong kiht koaros, pwe kiht koaros en kak ahneki ehu ni aht pil pahn kamwurala marain en rahnwet. Koht manaman, ma mie soahng ehu me anahnepe me I sohte sair, a komwi Koht emen, Maing Sahm, me diren mahk oh limpoak, I peki pein Ihr en ketin apwaliala. Kalahngan en komwi Maing Sahm, ih met me I weliandi kiht tohndeke wet, kapwurewohng komwi aht kaping oh aht kasapahl kalahngan. pweida oh lingan en mehkoaros komwi kelehpw, Maing sansalki Maing Sahm, ni manaman en mwaren sapwellimomwi Iehros, at Kaun Sounkomour Sises Krais. Amen. Kalahngan ong kompoakepahi Pastor Herman Satu, Director en FPO Ministries, Kilolo. Maing ko, V6AH Radio Management pil patohwan luklukehte peki mwomwohdiso teikan me kupwurki inengieng iang sawaski ire me pidada loulou. A komw kak sahpw V6AH radio station ong recording, komw pil kak eker nempehn telephone 320-2296, de 320-2199, oh alehdi mengihtik. Kalahngan en kupwur koaros. Mwohn atail pahn ketin popohswei nan sapwellimatail program, a konehng kitail en pil ketin karongepene mwahngihpene audepen iren kaweid sang nan sapwellimar mahsen, mahsen en Koht me kileledier nan sapwellimar Pwuhk Sarawi. Sang pwuken Aiseia irelaud 55, iretikitik 1 lel iretikitik 1 lel 5. Pwuken Aiseia irelaud 55, iretikitik 1 lel 5. Kumwail rong ie oh kohdo. Kalahngan en Koht ong sapwellime aramas akan. Iretikitik 1 lel 5 mahsanih, Kauno ketin mahsanih, Kumwail koaros me men nimpildahr, kumwail kohdo. Iet pwareren pihlo, iet pwareren pihlen. Kumwail me sohte noumwail mwohni, kumwail kohdo, kumwail pwainda amwail tungoal pilawa oh iang kepin konot, kumwail kohdo. Alehda amwail tungoal wain oh milik, kumwail sohte pahn pwain. Dahme kumwail pahn kesekihla noumwail mwohni kan ong ni mehkot me sohte pahn kaitarala amwail anahn? Dahme kumwail pahn kesekihla wahn pwudowamwail kan, ahpw kumwail sohte pahn metila? Kumwail rong ie oh kapwaiada dahme I pahn mahsanih, kumwail ahpw pahn nsenamwahukihla kisin tungoal me keieu kaselel sang koaros. Kumwail nei aramas akan, kumwail rong ie oh kohdo rehi, kumwail kohdo rehi, I ahpw pahn kamour kumwailla. I pahn kauwehla inou poatopoat, I pahn kauwada inou poatopoat nanpwungamwail, de nanpwungatail, oh ketikihong kumwail kupwuramwahu me I inoukihong Depit. I wiahkihla ih sounkaweid oh kaunen wehi kan. I kasalehda ei manaman ong wehi kan pwehki ih. Eri kumwail pahn ekerodo wehin liki kan me sohte kin ese kumwail mahso, ahpw met re pahn tangatang kohdohng iang kumwailla. Ngehi Kauno amwail Koht, Koht sarawien Israel, pahn koasoanehdi pwe mepwukat koaros en pweida. I pahn, I pahn kawawihala oh kalinganai kumwailda. Maing ko, iei met mahsen en Koht me wia iren kaweid ong kitail menseng kapw en rahnwet. Eri dahme kupwuromwi? Mahseno mahsanih, kumwail kohdo rehi, pwe iei ngehi ih me Koht Lapalahpie, Koht me sarawi, Koht en Israel. Kumwail iang ie piladahr Siohwa Koht, Koht en Israel, en wia sapwellimamwail Koht poatopoat. A ma soh, a iei ansou met omwi kak kelehpwla ekis wasahn oh kapakap peki en ketilong nan omwi mour, pwehki e kaunopadahr sapwellime Iehroso ketin pwoukilahr komwi oh ngehi, oh ihs ngehi kan me koapworopworki me iei ih Sounkomour. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapwkapwaiada sapwellimar V6AH Radio en Pohnpei. Maing ko, minit 24 piladahr kuloak 6. Kitail pahn ketin popouswei nan sapwellimatail prokram kemkem wet, Kepehnen en Keseng Koul en Kaping Sarawi kan. Iet ih, kamweit, Pwuhk Sarawi iei mahsen en Koht, samwasamahl. One day at a time. Lord, do you remember when you walked among men? Well, Jesus, you know, if you look down below, it's worse now than then. There's cheating and stealing. They're crowding my mind. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time. Sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Help me today, show me the way, what I have to do. 'Cause yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Help me today, show me the way, one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Help me today, show me the way, what I have to do. 'Cause yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Help me today, show me the way, one day at a time. Kalahngan. Kalahngan. Maing Sises. Sises Krais, me ketida pwehn kak doareiala. Doareia sang nan dipei kan koaros. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapwkapwaiada sapwellimar V6H Radio en Pohnpei. Me kin ketiket tungoal mie sang Dolonier Kousapw Doaropwe Pweinet, Pohnpei State FSM. Kitail ketin kamwaitkilahr ni sounkoul en kaping sarawi kaselel. Doareiehla nan dipei kan koaros, maing ei Soundoar, sang pwihn pwulopwul en dien. Oh maing ko, iei kamweit en kaping sarawi pwoatet me kairalahr pali keieun sapwellimatail prokram en kamweit en menseng kapw en rahnwet, menseng en ni Alem, November 14 en pahr en Kauno 2025, nan sapwellimar V6H radio station. Minit 13 pelelahr kuloak 7, mwohn atail pahn popohswei nan sapwellimatail prokram en kamweit, a konehng kitail en ketin karongepene mwahngihpen audepen pakairpen iren mesen leng en neimatail Pohnpei sarawi wet, menseng kapw en rahnwet, menseng en ni Alem, November 14, pahr 2025. Uh ngalangal, menseng en rahnwet kuloak 5 minit 56 daulih. Kupwurma, kuloak 5 minit 59 daulih, menseng kapw en rahnwet, mihmi ni piht 1.8, uh loal pahn mwurin souwas en rahnwet kuloak 12 minit 47 daulih, pahn mihmi ni piht 3.2, pahn pil pwurehng ngalangal mwurin souwas en rahnwet, kohla ni soutik, kuloak 6 minit 15 daulih, mihmi ni piht 2.5. Oh rahnwet kisehn iang ipwipwsang pali mese kehlail kin nats 5, kodall en nats 10. Iloak en mas likin, mas loal en paina kan pahn piht 2 de tikitiksang. Mas likin paina kan nanpwungen pali mese paliepeng pahn mihmi ni piht 3, oh kak kohda lel piht 5. A pali epeng pahn piht 3. Rahnwet pahn ekis depwekin, ekei wasa kan pahn kak mie mwaramwarahken koatou. Karakar pahn kak lel dikiri 68, kesikpen koatou mihmi ni persent 20. Oh met, kisehn iang pahn pil ipwipwsangete pali mese, kehlail kin nats 5, kak kohda lel nats 10. Iloak en mas loal en paina kan pahn duduwehte piht 2 de pil tikitiksang. Mas likin paina kan nanpwungen pali mese paliepeng, piht 4, oh kak lel piht 5. A pali epeng pahn piht 3, oh pahn depwekin, ekei wasa kan pahn kak mie mwaramwarahken koatou. Lemwulemwur pahn kak kohda lel dikiri 79, kesikpen koatou ekis keidasang rahnwet, pahn kak lel persent 40. A lakapw rahn kaunop duduwehte kisehn iang pahn ipwipwsangete pali mese, oh pil pahn kehlailkihte nats 5, kohda lel nats 10. Iloak en mas loal en paina kan pil mihmihte nan dewen piht 2 de tikitiksang. Mas likin paina kan pil mihmihte nanpwungen pali mese paliepeng, piht 4, kohda lel piht 5. Paliepeng pil duduwehte, mas likin paina en paliepeng pahn piht 3. Oh lakapw rahn kaunop pahn ekis ketipin. Ahpw pahn mie mwaramwarahken koatou kesepesen nansapwe ekei wasa kan. Karakar pahn kak lel piht dikiri 68, kesikpen koatou keidiong persent 30. Ahpw rahn kaunop pil duduwehte kisehn iang pahn pali mese, kehlail kin nats 5, kohda lel nats 10. Iloak en mas loal en paina kan piht 2 de tikitiksang, mas likin paina kan pil nanpwungen pali mese paliepeng, piht 4, kak lel piht 5, piht 3 pali epeng. Oh pahn depwekin, ekei wasa kak mie mwaramwarahken koatou, pil kak mie kesepesen nansapwe. Lemwulemwur en pohn rahn kaunop pahn mihmi ni dikiri 79, kesikpen koatou keida mihmi ni persent 50. A uwen karakar malaria ieu mihmi ni dikiri 89, lemwulemwur en menseng rahnwet dikiri 77. Uwen keteu me mweredi 24 uspelelahr mihmi ni inches 1.03. Kapatpatpenehr nan sounpwong wet leledo rahnwet, November 14, inches 5.54. Oh ketipin pahn kihsang neilimatail pei sarawi wet ni soutik kuloak 6 minit 6 daulih, dakada ni menseng en lakapw kuloak 6 minit 17 dahl iei. Maing ko, iei met me kahrepen iren masaleng en limatail Pohnpei sarawi wet, rahnwet lellahng pwungen rahn Kauno. Good morning, ladies and gentlemen, boys and girls. Today is Friday, November 14, 2025, and here is our weather report for today, or for this weekend, I should say, as it was recorded this morning from our weather observations station in Kolonia, Pohnpei. Low tide early this morning, 5:59 a.m., 1.8 feet. High tide this afternoon, 12:47 p.m., will be 3.2 feet, and another low tide this evening, 6:15 p.m., 2.5 feet. Today, east wind, 5 to 10 knots, wind wave 2 feet or less, and our northeast swells will be 3 feet and might reach 5 feet, and on the north side will be 3 feet, and it will be partly cloudy with isolated showers. And today might go up to 88 degrees, chances of showers only 20%. Tonight remains the same, east wind 5 to 10 knots, wind wave 2 feet or less, northeast swells 4 to 5 feet, 3 on the north side, and it will be mostly cloudy with scattered showers. Lows in the 79 degrees, chances of showers up 40%. Saturday, wind will be from the east, 5 to 10 knots. Wind waves remains at 2 feet or less. Northeast swells, 5 feet or 4 feet, might reach up to 5 feet. And at the north side will be 3 feet, and it will be partly sunny, scattered showers and isolated thunderstorms. Temperature will be at 88 degrees, chances of showers back down to 30%. Saturday night, wind will still be from the east, 5 to 10 knots, wind wave 2 feet or less. Northeast swells might reach up to 5 feet and 3 feet on the north. And it will be mostly cloudy with scattered showers and isolated thunderstorms. Lows around 79 degrees, chances of showers moved up a knot or a notch, 50%. Highest temperature recorded yesterday was 89 degrees, lowest temperature this morning, 77 degrees. Rainfall for the past 24 hours, 1.03 inches, making the total for this month of November so far 5.54 inches, 5.54 inches. The sun will set this evening at 6:06 p.m., rises tomorrow morning at 6:17 a.m. This is our weather report for today until Saturday night. And I thank you so very much for tuning in to the Voice of Pohnpei, V6AH Radio, 1449 kilohertz on your AM radio dials. Live feed on YouTube, V6AH live feed on YouTube, Facebook page, and FSMTC Cable TV Channel 22. Ladies and gentlemen, boys and girls, it's 7:21 a.m., and I wish you all a very pleasant Friday. As they call it in Hawaii, it's Aloha Friday. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapaida kesempwal V6AH Radio. Minit 22 pelehlahr kuloak 7, kitail pahn ketin kokouswei nan sapwellimatail program, Komwkomwei Kipene, ngilen kisehn koul en Pohnpei kaselel kan. Pil kak ketin doalohkipene koul en nan Pacific wet. Mwein ele pil kak doalohki koul en Chuuk, de pil koul en Mahiao. Ihte kohl me aramas kin ketikihki menen kairoir samwsamwoher. Ieu ekei pwoni, pohn erekson Nahnpwutak Pikiniap Sokehs. Re ketin kupwure sapwellimahr Melkahka wet me patohsang pahn kupwuren Isonahnken Sokehs. Isonahnken Sokehs patohwan wiliandi sapwellime aramas akan oh sekerehki pahn kupwuren Mwohnsapw. Mwohnsapw oko en ketin lapwdingiding oh limehda sapwellime koul pwoatet de Melkahka pwoatet. Mwohnsapw oko re ketin kupwure me patohwan wiliandi Isohko, Mwohnsapw oko oh pahda sapwellimahr Melkahka pwoatet. Kalahngan. Pehmah. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapwkapwai de sapwellimahr V6AH Radio Pekon Pohnpei. Maing ko, minit 46 pelehr kuloak 7, kitail pahn ketin pweiekdi sang sapwellimatail prokram en kamweit oh ketin karongepene mwahngihpen audepen pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala, me pil ahpwtehn leledohng nan sapwellimahr V6AH radio station. Pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Knighton oh Linda Philip, de Lahp oh Lampein en Wapar, koaros nan wehin Pohnpei oh maslikin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Knighton oh Linda Philip, de Lahp oh Lampein en Wapar, patohier nan ara tungoal seiloak soukur nan wehin Hawaii. Paliwaren Lahp oh Lampein en Wapar pahn patohwan peikiong wehin Pohnpei kuloak 4 mwurin souwas en lakapw rahn Kaunop, November 15, pahr en Kauno 2025, oh pahn inenla ni tehnpas sarawi Saint Peter, Ipat, wehin Sokehs, ong kasarawi. Paliwaren Knighton oh Linda Philip, de Lahp oh Lampein en Wapar, pahn uhd wisikla ni ara tungoal wasa Taini, imwail mohs en iakiu laud nan Kolonia. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Knighton oh Linda Philip, de Lahp oh Lampein en Wapar, pahn patohwan nekinekdi ni ara tungoal wasa Taini rahn sarawi, ni November 16, pahr en Kauno 2025, oh kuloak en nekinekdi pahn pahsan koasoandien peneinei. Pahn patohwan kapwurehiong pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Knighton oh Linda Philip, de Lahp oh Lampein en Wapar, koaros nan wehin Pohnpei oh maslikin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Knighton oh Linda Philip, de Lahp oh Lampein en Wapar, patohier nan ara tungoal seiloak soukur nan wehin Hawaii. Paliwaren Lahp oh Lampein en Wapar pahn patohwan peikiong wehin Pohnpei kuloak 4 mwurin souwas en lakapw rahn Kaunop, November 15, pahr en Kauno 2025, oh pahn inenla ni tehnpas sarawi en Saint Peter, Ipat, Sokehs, ong kasarawi. Mwurin kasarawi, paliwaren Knighton oh Linda Philip, de Lahp oh Lampein en Wapar, pahn uhd wisikla ni ara tungoal wasa Taini, imwail mohs en iakiu laud nan Kolonia. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Knighton oh Linda Philip, de Lahp oh Lampein en Wapar, pahn patohwan nekinekdi ni ara tungoal wasa Taini nan Kolonia rahn sarawi, ni November 16, pahr en Kauno 2025, oh kuloak en nekinekdi pahn pahsan koasoandien peneinei. Pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Naintin oh Linda Philip, de lahng oh lampein en wapar koaros nan wehin Pohnpei oh maslikin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Naintin oh Linda Philip, de lahng oh lampein en wapar, patohier nan ara tungoal seiloak soupwur nan wehin Hawaii. Paliwaren lahng oh lampein en wapar pahn patohwan peikiong wehin Pohnpei kuloak 4 mwurin souwasen lakapw rahn Kaunop, Nopempe 25, pahr en Kauno 2025. Oh ara tungoal paliwar pahn inenla ni tehnpas sarawi en Saint Peter, Ipat, Sokehs, ong kasarawi. Mwurin kasarawi, paliwaren Naintin oh Linda Philip, de lahng oh lampein en wapar, pahn uhd wisikla ni ara tungoal wasa, Taini, nan Kolonia limwahn Mousen Iakiu Laud. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Naintin oh Linda Philip, de lahng oh lampein en wapar, pahn patohwan nekinekdi nan Kolonia rahn sarawi ni Nopempe 26, pahr en Kauno 2025, oh kuloak en nekinekdi pahn pahsan koasoandien peneinei. Pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Naintin oh Linda Philip, de lahng oh lampein en wapar koaros nan wehin Pohnpei oh maslikin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Naintin oh Linda Philip, de lahng oh lampein en wapar, patohier nan ara tungoal seiloak soupwur nan wehin Hawaii. Paliwaren lahng oh lampein en wapar pahn patohwan peikiong wehin Pohnpei kuloak 4 mwurin souwasen lakapw rahn Kaunop, Nopempe 25, pahr en Kauno 2025. Oh ara tungoal paliwar pahn inenla ni tehnpas sarawi en Saint Peter, Ipat, Sokehs, ong kasarawi. Mwurin kasarawi, paliwaren Naipin oh Linda Philip, de lamp oh lampein en wapar, paliud wisiklahng neira tungoal wasa, Taini, nan Kolonia, limwahn mohsen iakiu laud. Peneinei pil patohwan koasoanehdier me paliwaren Naipin oh Linda Philip, de lamp oh lampein en wapar, pahn patohwan nekinekdi neira tungoal wasa, Taini, nan Kolonia, rahn sarawi, Nopempe 26, pahr en Kauno 2025. Kuloak en nekinekdi pahn koasoandi sang peneinei. Pahn patohwan kapwuriong pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala. Pakair ong peneinei kompoakepahn Naipin oh Linda Philip, de lamp oh lampein en wapar koaros nan wehin Pohnpei oh maslikin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Naipin oh Linda Philip, de lamp oh lampein en wapar, patohier nan ara tungoal seiloak soupwur nan wehin Hawaii. Paliwaren lamp oh lampein en wapar pahn patohwan peikiong wehin Pohnpei kuloak 4 mwurin souwas en lakapw rahn Kaunop, Nopempe 25, pahr en Kauno 2025. Ara tungoal paliwar pahn inenla ni tehnpas sarawi en Saint Peter, Ipat, Sokehs, ong kasarawi. Mwurin kasarawi, paliwaren Naipin oh Linda Philip, de lamp oh lampein en wapar, pahn uhd wisikla neira tungoal wasa, Taini, nan Kolonia, limwahn mohsen iakiu laud. Peneinei pil patohwan koasoanehdier me paliwar en Naipin oh Linda Philip, de lamp oh lampein en wapar, pahn patohwan nekinekdi neira tungoal wasa, Taini, nan Kolonia, rahn sarawi, ni Nopempe 26, pahr en Kauno 2025. Kuloak en nekinekdi pahn pahsan koasoandien peneinei. A iei met audepen pakair kesempwal, pakair en depin salehdala me kak en sansal kupwur kan ansou kiset. Maing ko, minit ehu pelehr kuloak 8 nan sapwellimahr V6AH radio station. Kitail pahn ketin sapahlih pwukoa nan sapwellimatail prokram en kamweit. Paliwere. Kapakapki tungoal keipweni, pahn kupwuren erekiso, isoko, sapwellimahr likamwdo. Re ketin kupwure ohl emen iakaka, sapahrek me I tungoal eniki. Wasa kan me sohte itar nan kupwur akan, a re ketin kupwure ohl emen, pwe piraki me I pwapwa. Pwe I patohwan songosong ahi tungoal koahiek ien kamwaitala kupwur akan. Kupwur koaros me korokorongehr, re ketin kupwur mwahu oh keremwel. I men iakaka wet. Keidi kan koaros re korokorongehr, oh ketin seweseier. Pwe ngehi seri koahiek. Me patohwan songosong ahi tungoal koahiek ien kamwaitala kupwur akan. Kupwur koaros me ketido nan rahnwet, re ketin kupwur mwahu oh keremwel. I men iakaka wet. Pwe I patohwan songosong ahi tungoal koahiek ien kamwaitala kupwur akan. Keidi kan koaros re korokorongehr, oh ketin seweseier. Pwe ngehi seri koahiek. Serepein uhdahn kitail, serepein keido kitail mahs. Serepein uhdahn kitail, serepein keido kitail mahs. Serepein menlau keido kitail kahng nan dance floor. Pwe weremwen me I men pelipelian nan dance floor. Pwe ih ko me I men pelian koasoi mehlel. Ni omw kin sokowei sokodo mweredi nan dance floor. Oh, ei serepein, keido mahs, keido kitail kahng oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor. Oh, ei serepein, keido mahs, keido kitail kahng oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor. Ei serepein, uhdahn kitail, serepein keido kitail mahs. Ei serepein, uhdahn kitail, serepein keido kitail mahs. Serepein menlau keido kitail kahng nan dance floor. Pwe weremwen me I men pelipelian nan dance floor. Pwe ih ko me I men pelian koasoi mehlel. Ni omw kin sokowei sokodo mweredi nan dance floor. Oh, ei serepein, keido mahs, keido kitail kahng oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor. Oh, ei serepein, keido mahs, keido kitail kahng oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor. Ei serepein, uhdahn kitail, serepein keido kitail mahs. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapaiada sapwellimar V6AH Radio nan Pohnpei, me kin ketikihda tungoal sang Kolonia Kousapw, Doropwe wehin Nett, Pohnpei State FSM. Maing ko, minit 3 sipele nan kuloak 9 nan sapwellimar V6AH radio station. Mwohn atail pahn ketin pepehse wei nan sapwellimatail program en kameid, konehng kitail en pil pwurehng ketin karonge mwahngih pene audepen pakair kan me patopato nan sapwellimar V6AH radio station. Keieun pakair sang Madolenihmw Municipal Government, Public Service Announcement. Sakarada pahn kupwuren Wasa Lapalap Isipahu, Nanmwarkien wehin Madolenihmw, Iso Nahnken, sapwellimar lapalap akan en pelien tiahk, mwomwohdiso oh government, tohn wehin Madolenihmw unsek, mehlel wahu en kak doke irail soumwet oh souset akan en wehin Madolenihmw. Sakarada wet men patohwan sakarkihda me wehin Madolenihmw pahn ketieng nan apwal wahnsahpw wahnsehd mahnakan ni rahn me pahn sansal pahr, ni November 17, 2225 lel ni November 19, 2225, pahn wia rahn en wisikpene wahnsahpw akan oh kesoupen wahnsahpw ni November 20 pahr 2025, pahn wia rahn en siaien laid oh kesoupen mahnakan oh kapware oh kasarawihpen mpiokai oh kodahn kisakis kan. Kalahngan oh pakair wet sang kamidi en mpiokai 2025 en wehin Madolenihmw pahn kaweid oh epwel sang ohpis en Menen Keder Lapalap. Sain, John Rensley, Acting Menen Keder Lapalap. Sang Pohnpei Utilities Corporation Public Announcement. Kair sang pelien PUC, mehn kair wet wiawidahr pwehn sakarkihda tohn kousoan en dien wehin Kiti me mie sapwellimatail tuhpene kesempwal ehu, koasoandihongehr en wiawi rahn sarawi mwurin kaudok en November 16 pahr 2025, ni tehnpas sarawi en dien. Sapwellimatail ehupene me pahn wia kepweipen tuhpene koasoandi wet. Eri ma mie sapwellimomwi rehn keinemwe a komw kalahngan eker de call PUC Customer Service ni telephone nempe 320-2374. From the Pohnpei Port Authority, invitation to bid, or ITB, general purpose. The Pohnpei Port Authority, also known as PPA, is soliciting bid proposals from qualified and licensed firms or individuals for the procurement of a brand new vehicle, including CIF, freight, and estimated delivery. Product description and specification requirements. Number one, brand new vehicle. Engine size, V6 cylinder. Transmission, automatic with overdrive. Four-wheel drive. Body, crew cab. Bid submission deadline, November 14, which is today, Friday, 2025, at 5 p.m. Pohnpei time. Bidder's responsibility. The bidder is responsible for submitting their proposal in the form of a pro forma invoice, including all required charges. The proposal must include all necessary documentation or submittals related to the product, CIF, and estimated delivery. Terms and conditions. The price quotation will serve as the basis for the purchase order or procurement contract, if awarded. PPA is not obligated to accept any proposal, award a contract, or cover any costs associated with the preparation and submission of bids. Review rights. PPA reserves the right to accept or reject any or all responses to this ITB based on the best interest of the PPA authority. Contact information, contact information. All interested bidders are required to submit their proposal via email to greeley.jack@ppa.fm. And for any inquiries regarding this ITB, please get in touch with bronson.sam@ppa.fm, or you can call 691-320-2793, extension 122. Thank you very much. Signed, Greeley Jack. Kalahngan en kupwuren koaros, iei met pakair kan me kak konehng en sansal ong kupwur kan. Minit 8 i pelehr kuloak 9, kitail pahn ketin sapahl pepehse wei nan sapwellimatail program en komwi. Ieti kompoakepahtail, mwahnakapw ngilamwahu kadek kokoul, Larry Ori, ki aduwal koul, ei mwahnei, samwsamwehr. Awi, awi, awi. Looking back on the memory of the dance we shared beneath the stars above. For a moment, all the world was right. How could I have known that you would ever say goodbye? And now, I'm glad I didn't know the way it all would end, the way it all would go. Our lives are better left to chance. I could have missed the pain, but I'd have to miss the dance. Holding you, I held everything. For a moment, wasn't I the king? But if I'd only known how the king would fall. They used to say, you know, I might have changed it all. And now, I'm glad I didn't know the way it all men patohwan, ngehi et nan omw mour, I pil patohwan uhk nan ei mour ansou koaros. Kitail kelehpw nan ei mour. Mehn kaun sampah, me lideroas, sohte mehlel, me limpoaki wehto, me limel. Pil mour sirap me kapwung. Limpoak iei kisakis ehu sang lowe me kesempwal oh wahu mehlel oh limpoak pene, oh apwapwalih pwuko. Limpoak iei kisakis ehu sang lowe me kesempwal oh limpoak nin duwen kupwuren menin lowe me koasoandier oh ntingdier. Sohte medewe me kowe me pahn ei mwohn limpoak, pwe salongala aramas mwahu. Kitail solahr pwurongo dipene. Ansou reirei I pwurodo, ke tamataman ie, I pil taman uhk pwehn lel kupwuren, kupwuren menin powe. Limpoak iei kisakis ehu sang lowe me kesempwal oh wahu mehlel oh limpoak pene, oh apwapwalih pwuko. Limpoak iei kisakis ehu sang lowe me kesempwal oh limpoak nin duwen kupwuren menin lowe me koasoandier oh ntingdier. Limpoak iei kisakis ehu sang lowe me kesempwal oh wahu mehlel oh limpoak pene, oh apwapwalih pwuko. Limpoak iei kisakis ehu sang lowe me kesempwal oh limpoak nin duwen kupwuren menin lowe me koasoandier oh ntingdier. Limpoak iei kisakis ehu sang lowe me kesempwal oh wahu mehlel oh limpoak pene, oh apwapwalih pwuko. Limpoak iei kisakis ehu sang lowe me kesempwal oh limpoak nin duwen kupwuren menin lowe me koasoandier oh ntingdier. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapkapaidoke sapwellimar V6AH Radio nan Pohnpei, me kin ketiket tungoal ngihl sang Dolonier Kousapw Doaropwe, wein Net, Pohnpei State FSM. Maing ko, rahnwet Nialem, November 14, pahr en 2025, oh rahnwet kuloak 10 patohla kitail pahn ketin pweiekdihsang sapwellimatail prokram en kaweid, pwehki sapwellimen Pohnpei sounkopwung kosonned ke-11, arail pahn ketiong patohiong nan arail tungoal tiepene ke-19, rahn keriau, me koasoandiong en popouswei kuloak 10 patohla. Eri kitail pahn ketin komwkomweid pahsan ansou me Speaker en irail sounkopwung kosonned akan en wein Pohnpei ke-11, e pahn eker tiepene oh popouswei sapwellimarail tungoal tiepene tohrohr ke-19, me rahnwet pahn wia rahn keriau. Kalahngan en kupwuren koaros, minit 34 pelelahr kuloak 9. Iang maing ko, sang Adelino Silara. Iang maing ko. Nah.